liang-liang iban nyi tongos lo jani édéng kawisésan nyi dadi apa nyi bisa. Masaut nyi. Né mara saja ada sisia bongol masaut. Né udah gedé. Kéngkén. Oh, bener. Jadi tangkilang Sang Prabu, Rai. Singgih Ratu, Ratu Hyang Prabu. Durus-durus sampun Ratu, mapan sisia sampun rauh niki ajeng Ratu. Saya apa, Nyai, lo? Siapa kejang, lo? Apan sampun wus dateng sisian. Inggih, sampun, sampun. Yang maya nawa kaya mangkin. Inggih, sayuwakti. Dong mangkana enak-enak kanggo Sri Aji maya nawa kasangan sisian. Sisia, sisia, besar. Eh, sisia, sisia, nanti mau ada apa kerja? Matur, matur, wah, lawan, matur. Besaut, jani nyilo. Jani, sedang ini Sang Prabu. Apa? Sri Aji Maya Jenawa minta tulung lawan sisia. Enak juga kita. Peparang makutin Bande Sri Indra, makanya makan. Mangkengken, nah. Sumanggup Nyai lakar ngiring, nah. Gelah lakar begebug ngelawan anu madan Ki Bendesa Indra. Mangkengken, Nyai, sumanggup. Matur, matur, lo, sanggup saya apa, Nyai? Nah, Pak Kidul, Bangda kado, bangda kado, yang genawa ngajahin Nyai Pengiwa, ngajahin Nyai Pengiwa. Ijo kene ngajahin. Ijo kene ngajahin. Mulut ini, mulut ini, jari ini, bisa ketawa. Jadi kene kami setan, gitu. Nah, yén suba kéto lautang, lautang kamu. Édéngan, édéngan, kawisésan. Aliang-aliang iban di tongos, Lur. Selepan, selepan layah ni, Lur. Jani, jani ulian maya benawa berarti, jani keseta, jani kelakuan salah. Itu masih kalau salah jujur, jani kayaknya yang lekas, itu jadi apa? Beda kan jani? Siap, biar apa banten. Murah, murah. Apa kakek ini semua saya apa? Siap, biar apa banten semua saya apa? Eh, bilang kakek. Bang Sila aja. Kalah. Jani édéng kawisésan di dini, yo. Jani édéng rasa batin nyai, édéng guru nyai, édéng caranya itu kalah, édéng. Kok bisa ya menang? Kok bisa nih, édéng aja, ini nih, édéng ini, kok masih ada édéng, loh, kan, kok. Adem, adem, posisi yang bersama. Enak, kita juga. pangesti tiang Durma. Belum. Doang Nini Durga Dewi. Ya, doang Hyang Nini Durga Dewi makan mundur. Apa daya teki? Sri Aji Maya Denawa kencing lawan Hyang Betari. Durga Dewi, lurus. Ida Hyang Betari Dipaya tumedun. Wasta tingak ri kanan kaya. Antian siung kutatuman. Ilet-ilet lidah kuku bunga ri kanan kaya. Watemohan. Wah, kanan kaya. Sirep saisining buana kabeh. Ri sapanggilan sira Hyang Hyang. Apan saluwining sakti. Saluwining mati sakti metu saking awak sariran. Sisian-sisian sira Prabu. Mangkana juga. Enak Hyang Betari mangké hasil ludah lawan Sri Aji. Mangké sira Hyang Betari. Ipraya atedaja lawan. Adiang apa kita? Para tangkil ring Hyang Hyang. Apa nimitanta? Warah, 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 lamakane sira Hyang Ibu Paula. Lut, Hyang Betari. Apa ni mulut Ipraya? Alam aku di kanang jalan balik pula. Harap jadi Sang Hyang Indra, kaya-kaya begitu. Yen tuhu sampun Maparek tangkil lawan sira yang. Wah, mangké. Dari mana nana anugrahan sira yang? Iwa sira yang Betari Asung Kuda Warung. Mangké dibraya. Awalia marikanang pakai. Bangun, bangun, jani ngilu jak papa. Jalan, jalan jani. Gebuk, gebuk jani. Ini buat biasa itu. Dadi apa bener nyai? Dadi liak kudut. Dadi cabrok lah. Dadi semuanya kan. Apa kebisaanné jani? Dadi liak kudut. Liak barak, liak apa dadi? Dadi batu, dadi sampian pas. Dadi apa? Ngobong-ngobong di désa. Kang ya kalah. Nah, dadi bangun, bangun, Ilo. Ayo jadi. Sang Prabu Maya Denawa, Prapti, Prapti, kekéné désa. Dadi tondén teka besik sisian Sri Aji Maya Denawa. Adi bisa dadi liak gundul. Nah, teman-teman. Adiang, adiang. Jadi, kamu jadi kesempurnaan. Sisian, sisian. Ulun. Wah, temuang liak gundul. Apa labar? Apa saya tuh? Ngalih, ngalih, Bang. Aduh, aduh, dan saya gimana? Dengan sesolahan. Nopang sida ja nyai dadi. Alahan to. Di Bante Singa. Matikan idup kami. Ayan suba kéto lautang, lautang nyai dini aja anu. Nah, itu padanya. Nah, ini, ini, ini. Nyai, nyai, pada, pada lihat. Masih marwatan kepala. Lo beda kalah. Musna ingat. Papan ring sasabah bumi ngalika. Apan pada reh rakena. Pamusah masih marwatan. Wah, kena mangkin. Makasih kita naik angkat. Reh rakena. Ampun, Ratu, aneh-aneh, patih. Apa ini, Aji? Gebuk di kandang jagat tadi saya menteri. Nah, édéng kawisésan nyi jani, Luh. Inggih, titiang. Jani ibun ka Panembahan Durga Prabu. Enak nasi ibun ka. Sisia, sisia, bersama. Paparang, paparang lawan ibun ka. Paparang.